United Student of Karbi Anglong USUKA lo charli asong atum pen Diphu along kachesong kepadopon. Pini Diphu Arkoi niphai 19 arni adap porphai 10 ra achitim pen porphai 11 ra achitim an Ru Semsonsing Ingti amir biri achetai along United Student Union of Karbi Anglong atum pen 1 hour sit-in demonstration kangni padopon. Alangtum ahin pen sonthom akemang jongponsi alangtum ahin pen chesong padoponlo. Kechengsi alangtum kejongpon ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along kedo-an primary lapen higher secondary school kedo-an lo thanbang vacancies kedolang tame filling up nangji. Lapen Karbi Anglong, West Karbi Anglong along higher secondary school do-an tame science stream introduce nangji lapen Karbi Anglong, West Karbi Anglong along kedo venture school lapen college lo thanbang atum aphan prapjin pen binong pipon serak nangji pusi alangtum ahin pen tarpangthek along lason thom akemang jongponlo. Lapen USUKA lo charli asong atum pen Governor of Assam Professor Jagdish Mukhi aphan pinpur alo kethik pido. Laso alo kepathondamji aphan ADSP aridengsi pi pajurdunlo. Lapen laso arni arni kangsam ahut Government School along kebipon Gunotsav along Hill Areas Development HAD Minister Jogen Mohan External Evaluator pen kevang ahut pherangke atum karjudun ahut KAAC Education EM Richard Tokbi ahin pen birta keme longdapprangpo pusi venture school college lo thanbang atum aphan than pachinipon. Diphu pen Ganeswar Timung. Semsonsing Ingti amir biri achetai along kachesongpon ako alamthe nelitum aphan pachinilo. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo primary pen higher secondary school angdeng an thanbang akadure thepik. Thanbang akadure kethepik ajok lo kethan akesung dokoklo. Laso ajok quality education abang kavedetlo. Lason thaksi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lo high secondary along tin along an science stream ave. Si prapjin pen science stream biponvek nangji. Lapen apar tame venture school lapen college thanbang atum chiklo jon keplo, chiklo bainong longle. Laso ajok la thanbang atum ta school hem an pale dam pen lo kethan aphan akesung dokoklo. Lasi labangso sonthom akemang padoponsi pini nelitum USUKA Diphu Regional Committee pen patirpiponsi Diphu rongsopi along kedo Ru Semsonsing Ingti amir biri along ghonta 1 labangso dharna kachesong padoponlo. Lapen labangso kachesongpon pen aphi nelitum ahin pen Assam a-Governor man kedo Professor Jagdish Mukhi aphan nelitum ahin pen DC aphan, Governor aphan kepanongpon pinpur alo DC arideng nelitum ahin pen pajirponpo. Athe Karbi Anglong arlo nelitum isi bangso primary pen high secondary school an thanbang anghoi ko-ansi vacancies doma bangso aphuthak klardak alam kachiniponji aphan nelitum asong ahin pen Inspector of School mate IS along nelitum RTI lo joklo. RTI lo jokde pen abangke hadak abang nelitum isi report kelong abang lalo je primary, high school pen high secondary school angdeng an 593 post anata vacant lang. Lapen apar ta primary along abangke pine 172 post anata vacant lang. Lasi laso pen langdam pulo tangte dak abangke thanbang akadure thepik. Thanbang akadure ajok penang a-school along abangke non abangke single teacher lasonsi ilitum thekdamlong. Kedamtang apor ahut nelitum asong ahin pen prekjam school along kahumri padomlo. Halabangso kahumri dam kethekdamlong abangke penang abangso single teacher kedokok pen ajok lo kethan tame penang akesung dokoklo. Lason thaksi Karbi Anglong arlo penang ariso ejang atum abangke science stream kecharli aning hang do. Sitame Karbi Anglong arlo high secondary along science stream kavedet pen angtan si kecharli dam nangkok ti laso ajok penang akasiksak dokoklo. Lasi prapjin pen labangso primary pen high secondary school angdeng an prapjin pen master mate thanbang anghoi pekponvek nangji lapen apar tame science stream prapjin pen Karbi all high secondary school do-an along tame prapjin pen science stream biponvek nangji. Lapen apar ta venture school lapen college thanbang atum chiklo bainong longle, chiklo jon kep plengtanglo. Chiklo jon kep, chiklo bainong kelong school mate college an pale damsi lo kethan tame akesung dokoklo. Kedamtang apor ahut Phaikuni 4, 2022 arni Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen methang asai henlo pherangke amei ponsi biponsi Phaikuni mate November achiklo angbong chiklo bainong piponvekpo pusi alangli pangdakponlo. Sitame pini Arkoi achiklo nanglerok, 2023 achiklo nanglerok pi tame Richard Tokbi akehai pen abangke pini arni ta labangso venture school college lapen thanbang atum aphan chiklo bainong kepiponji aphan alang pen sai thang nara sai kedeng theklongdetlo. Lasi BJP atum kipu alangtum pu je sabka saath sabka vikas, quality education, poriborton pu labangke rat aphan kapachopai, rat aphan kachongthui. Lapen apar ta ilitum kadokave theklong pronglo. Karbi Anglong arlo arlong sangti jor-er aphi tame Thanbang atum aphan chiklo bai nangpi jaket abangke BJP atum abangke rat abang kachongthui, rat abang pachobai, puke pini Karbi Anglong rat abang chini pamelo. Lasi labangso BJP sorkar atum abangke rat abang chongthui sarpo pu abangke pini Karbi Anglong rat abangke chini pamelo. Lasi nelitum kipu prapjin pen jongsi la son thom akemang jongsi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council sana sedeng deng patpe ude kevangji lang arni ingtangrak pen kachesong pon thi. Kachesong pon suluk dodot sodak dokok pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kedunsi adai chanai. আমি চেমচন সিং পাৰ্কত সন্মুখত ডিফু ৰিজিঅনেল হৈ আজি কাৰ্বি আংলঙৰ উপায়ুক্ত মহোদয়ৰ থ্ৰুদি ৰাজ্যপাললৈ এখন দাবী, এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰা হ'ব। দাবীখন আমি তিনিটা দাবী তেওঁলোকক দিওঁ যে অতি সোনকালে কাৰ্বি আংলঙৰ যোনবিলাক টিচাৰসকল দৰমহা অতি সোনকালে দিব লাগে তেওঁলোকক, 11 মাহ হৈ গ'লহি। আৰু যোনবিলাক কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো হাইস্কুলৰ পৰা যোনটো মানৱ সম্পদ গঢ় তোলা অনুষ্ঠানবিলাক এতিয়াও বহুত স্কুল ভেকেঞ্চি হৈ আছে, অতি সোনকালে এইটো ফুলফিল কৰিব লাগে। আৰু তেওঁলোকে যোনবিলাক আজিলৈকে যোনবিলাক আমি লক্ষ্য কৰি পাইছোঁ যে EM ডাঙৰীয়া, ৰিচাৰ্ড টমী ডাঙৰীয়াই যোনবিলাক প্ৰতিশ্ৰুতি দি থাকে যে চেলাৰী অতি সোনকালে দিয়া হ'ব, কিন্তু এতিয়ালৈকে দিয়া নাই। যোনসকল শিক্ষকসকলে তেওঁলোকৰ কিছু দৰমহা পায়, তেওঁলোকে বহুত বহুত দূৰলৈকে যোৱা আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ, কিন্তু তেওঁলোকক যদি চেলাৰী যদি নিদিয়ে, দৰমহা যদি নিদিয়ে, তেওঁলোকৰ বহুত অসুবিধা হৈ পৰিছে। আৰু এই চৰকাৰখনে কি কয়, সবকা সাথ পৰিৱৰ্তন চৰকাৰ বুলি কয়, কিন্তু তেওঁলোকে সবকা সাথ দিব পৰা নাই। তেওঁলোকৰ নিজৰ কিছু MAC হওক, তেওঁলোকেহে ডেভেলপমেণ্ট হোৱা আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ। কাৰণ যদি আমি ক'বলৈ যাওঁ, তেতিয়াহ'লে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ বিয়াগুম বিয়াগুম সম্পদ বিভিন্ন ধৰণত দিয়া হৈছে, চুক্তি কৰা হৈছে, বিভিন্ন ধৰণৰ পইচা পাইছে। সেই পইচাবোৰ কিয় আজিলৈকে অট'নমাছ কাউন্সিলে চেলাৰী দিবলৈ তেওঁলোকে সাহস কৰা নাই? এই পইচাবোৰ ক'ত গৈছে? আমি তেওঁলোকক, আপোনালোকে যদি প্ৰশ্ন সুধিব বিচাৰিছোঁ, এই পইচাবিলাক কি কৰিছে? সেইটোৱে নেকি যে সবকা সাথ কোৱা চৰকাৰখনে খালি কিছু যোনবিলাক পলিটিকেল যোনবিলাক লিডাৰ, তেওঁলোকে ডেভেলপমেণ্ট, অট্টালিকা বনোৱা, দামী দামী গাড়ী কিনা, সেইটোৱে হৈছে নেকি? সাধাৰণ ৰাইজৰ কোনো চৰকাৰ নহয় নেকি? সেইকাৰণে আমি ধিক্কাৰ দিছোঁ এই চৰকাৰখনক, এই ফেচিবাদী চৰকাৰখনক আমি ধিক্কাৰ দিছোঁ। ক'ব বিচাৰোঁ যে অতি সোনকালে মানৱ সম্পদ গঢ় তোলা অনুষ্ঠানবিলাক অতি সোনকালে ফুলফিল কৰিব লাগে টিচাৰসকলক, আৰু অতি সোনকালে, আজি 11 মাহ হৈ গ'ল, আজিলৈকে দৰমহা দিয়া নাই, অতি সোনকালে দিব লাগে আৰু অতি সোনকালে চাইজ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে বুলি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। যদি নহয়, অনাগত দিনত আমি গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম, কাৰণ তেওঁলোকক কৈ কৈ মানে আমি কোনো প্ৰত্যেকজন ব্যক্তিক আমি, কাৰণে আমি অনাগত দিনত গণতান্ত্ৰিক প্ৰত্যেকটো ৰিজনৰ থ্ৰুদি আমি গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। নাই, সেইকাৰণে যিটো পিপলছ টিচাৰ ৰেচিঅ'টোৰ ওপৰতে টিচাৰ এপইণ্টমেণ্টটো হয়। আৰু এতিয়া আমাৰ ইয়াতে মই জনামতে ভেকেণ্ট পোষ্ট নাই, sanction, against sanction, fill up আছে। এতিয়া আজি 19 টিচাৰ আছে, গোটেইকেইজনে উপস্থিত আছে, উইথ ফ'ৰ্থ গ্ৰেডৰ পৰা ষ্টাফলৈকে। যদি পোষ্ট ক্ৰিয়েট কৰিব লাগে, এইটো কাউন্সিল যিহেতু আছে ইয়াতে, এডুকেশ্যনৰ EM আছে, তেওঁ চাব। যদি লাগে গভৰ্ণমেণ্টে পোষ্ট ক্ৰিয়েট কৰিব আৰু তেওঁলোকেও এতিয়া এপইণ্টমেণ্ট দিব পাৰিব। গতিকেলৈ এতিয়া আমাৰ PTR যিটো new education policy আছে, পিপুলছ টিচাৰ ৰেচিঅ'ৰ মতে 1:330, 30, এইটো মতে এতিয়া ইয়াতে ছাফিচিয়েণ্টলি আছে। ইয়াত যদি কিবা ছাবজেক্ট যদি লৈ যদি কিবা মিডিয়াম লৈ কিবা যদি প্ৰব্লেম থাকে, ইংলিছ, আছামিজ, এতিয়াতো দ্বৈত দুই, মানে, দুইটা ভাষাৰ এতিয়া ডুৱেল, মানে লেংগুৱেজটো চলিব, এতিয়াতো কোনো প্ৰব্লেম নাই। আৰু এটা ছাৰ, আমাৰ ইয়াতে ৱান চাৰ্জলৈকে বৰ্তমান আমাৰ EM ছাৰো আছে, দুমহীয়াকৈ তেওঁলোকক চেলাৰী দিব পৰা নাই, সেই সংক্ৰান্তত আপুনি কি ক'ব? চেলাৰীটোতো কাউন্সিলে will provide and কাউন্সিলৰ Good news is going to come. That's all. Thank you. Yes. Thank you. Thank you. Good. So thank you, good news is coming. Now I have already approved your file. Yes, yes. Okay. Thank you. That's why good news is going to come.